Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Tata Mobile ihum agari kachingkoi chitut parlin phit pen ajok areng ahu kesung. Nijang Karbi Anglong keparlo Kheroni Police Station angkang Kheroni Matikola along ihum Tata Mobile agari kachingkoi chitut parlin phit. Arkoi achiklo niphai 2, ningkan 2025 arni porphai 5 apor malom Kheroni garage pen hem chedambom apor ahut kopi koson pen lone ihum Tata Mobile agari kachingkoi chitut parlin phit mate cheharlep phaklo. Kachingkoi Tata Mobile agari registration number AS01C0902. Lapuson kesung kachetong apor ahut tebok terai atum menmen rat atum cherap chetodun pen Kheroni Model Hospital along an pondetsi se kapelangji aphan rat atum bor-idun. Labangso accident ahut inut Dilbal Sangma abang asap ahir ingtangrak pen areng soponlo pusi birta ripdunlo. Kheroni pen nangkelo birta Kamsing Bera report, Karbi Anglong News Channel. জিকাইছিলে একজন মানুহ কাৰণে, সেইটো কাৰণে গাড়ী পাল্টি হৈ গ'ল। ক'ৰ পৰা আহিছিলে গাড়ী? ক'ৰ পৰা আহিছিলে? এই বজাৰৰ পৰা। বজাৰৰ পৰা আহিছিলে। কিমান মানুহ আছিলে গাড়ীখনত? চাৰিজন। চাৰিজন মানুহ আছিলে। আপুনিও আছিল নেকি গাড়ীত? অ, ময়ো আছিলোঁ। আপুনিও গাড়ীত আছিলে? ক'ত গৈ আছিলে আপোনালোকে? ক'ত গৈ আছিলে? আমি ঘৰত গৈ আছিলোঁ এতিয়া। ক'ত ঘৰত? ঘৰ ক'ত? ঘৰ এইটো তিনিআলি। তিনিআলি। সৰু মাটিকলা। আৰু মানুহকেইজনৰ নাম কি কি আছিলে বাৰু? হা? যিকেইজন এতিয়া হস্পিটেললৈ পঠিয়ালে, নামটো কি কি আছিলে? বৈতৰাম ৰংকি আৰু এইটো একজন নাম মই নাজানো। কিমান, বহুত চোট লাগিছে নেকি? হা? লগা নাই। বেছিকে দুখ পাইছে? অহ। নাই পোৱা। আৰু খালি ড্ৰাইভাৰ মানে অলপ ড্ৰাইভাৰ দুখ পাইছে। ড্ৰাইভাৰজনৰ নামটো কি আছিলে? ৰংটি। হা? ৰংটি। ৰংটি। মদ্যপান কৰিছিলে? হা? মদ খাইছিলে? অ, মদ খাইছিলে। মদ খাই আহিছিলে? অ। মদ খাই গাড়ী চলাই আছিলে সেইকাৰণে। আৰু বেলেগ কিবা খুন্দিয়াইছে নেকি? মানুহ চানুহ খুন্দিয়াইছিলে নেকি? হা? মানুহ চানুহ খুন্দিয়াইছিলে নেকি বেলেগ? নাই খুন্দিয়া। মই যে আনক চুৰুঙা নিবা। Bhim Teron arong along non malom ajo apor malom pardun ron chimit mepin pen hem kachopangreng api, bi, vo, phak lapen chainong kanghupon pilap ajok rong arat atum pen kaningri rinti. Kedamtang Matijong achiklo niphai 31 ningkan 2024 ajo apor malom varsai cho-en pensi porphai 1 ra achitim apor malom pangthek thekthe kanghu atum ahem ahem humri dampo, kopima ketheklonglote pon inghu pondetpo. Hem konglong Tata Mobile thappon pusi nangpachinidun. Lapen scooty tame chevanpo, aphrang anat japonpon pusi labangso kanghu atum aphong aphong tame lapusonsi choklem angrop longloklo pusi birta nangpachinidun. Bhim Teron arong amekar Amardip Ingti lapen Kambura Teron atum pen labangso aphuthak alam nangkapachinidun, alanglitum ahem ahong thikup along amek angden amatsi Amardip Ingti ahem abang Johnny achainong kanghupon lapen Kambura Teron ahem pen ejon achainong kanghu pipondet lapen alanglitum ning dukponlo. Kadokave achainong padonni pen jon 3 an inghu pipondet pusi nangchethandun. Labangso ajok alanglitum pen kamatha nangkok ke mo kevangji arni setame lapuson kanghu atum aphan kapangthekvekji aphansi sangkur arat atok ano kedo Karbi arat atum aphan isi sodak pen pachinipon alamthe ke arongtin adontin ahemtin setame lapuson ajo pherlo apor malom setame hem kachopangreng api, chainong, hanve, phak, vo lapen do-an asonta kachirim kachibi pemeji aphansi pachinipon. Lapen ajo apor keton kelang kapangchingdun pemeji aphan choningriponlo. Lapen alanglitum ahin pen setame lapuson bi, phak, vo, hanve, chainong do-an kangbopidetji aphan sangkur Karbi arat adontin ahemtin setame kacheroktok pen keton kelang ponverji aphansi choningripon. Dongmukak pen nangkelo birta, Rensing Killing report, Karbi Anglong News Channel. Hai lo kanghu. Ke osomar angsi neli nuvet mati sarbura ta avelo. Amat ke neli bang ta ave, iphudun dun, kusu gela. La neli te bang me chelak ko ma he. Iphudun idui lo. Amat laso aphi si chek ne, Nonghong pai kangbo le he. Ta hala chainong abang ke lake neli si kokveklo. Abang ke lata ingbodetlo aningve, neli kok aningve abang ke pondetlo chainong ta. Lasi lahai bostu kangbo pen ke nangtum koson ma nangtum pen ahin pen nangmathai la chot. Pini ajo porphai hini ra achitim along nelitum arong Bhimtoron arong mane chainong kangbo pu neli mane dak neli chainong neli bahara, ajo pohora chedo pen neli kam choklem pen kelak to nelom ore selang pu aphi neli chainong abang dak pini kekok along pen nangpon-ikdet lasi Sankut arat do atum an sitame lason bobomlo pu phak chainong bi kangbo ason anuttin sitame, arongtin lapen ke adontin pusitame lason kangbo ke ilitum ili chopangreng pen ali doji aphansi ili chopangreng bomlo. Voiphit sitame lason kanghu kajulum ajoine ilitum adontin mate arongtin sitame Sankut arat sitame pohora kedo lapen mane inut kecherok tok pen kedoji aphansi anuttin aphan choningrilo. Na, tormu chai chai ke, ka sigi he. Ke lomo ko sa he. Kena pon tiga. Ke nelitum dang ke la tai siang bo lom la. Chiri dun dang ke long ke dang. Komantu apor lo kepon ke? Ke tumi ji ke ba, bar, morbar ningve. 31st December aningve. Oh, December ningve. Oh. Laso gari ke bang son do ma? Gari abang ke aphrang Tata Mobile hum do, anke bike makha do ta do. Anke dam bote bak pan na se dam. Te latum kevang ke, do, amonit abang, latum abang ke, theklong hala bike along abang ke, ini si dam lo. Kalap. Tata Mobile along abang ini bak dolo. Nangtum. Te nelitum ka lo, ake hala picnic do tum, picnic do tum hala pula. Gari pu dam do ma pu, dam la pu non si dam la gari ke. Tata Mobile pen. Kini tu chihung dun long ke podun de der lo. Asen ningve hedi? Asen ningve tang. Nangli hem pen ke jon ko-an lo kangbo ke? Neli hem pen ke jon pon lo, domra. Oh. Lapen kopi ahormu lo kangbo, ong ke? Neli long bak ke la non bot mang lang ya lang bo. Oh. Te kaprek kaprek hem pen ke, hem bang kopi lo kangbo ke? Hala dak, kaprek kaprek hem ke longhong ta pon bang dolo. Hem pen non son ke tuve son son ke sina pon bang dolo, vo pon bang dolo. Ke bi pon bang dolo, pon ke hor. Ni ke lam ke. Ke julum itu si. Non mat non ke. Lom mat ke, lasi, lasi si julum. Ani adak bi beder ti ke chong ke. Ani vang na teng la, jo vang ta dolo. Jo vang ta dolo. Lasi jo ti vang ta ton ti ke. Ke, cuma ini kan le mati ong sar ke. Masang ka por mang, itum ka chelong udet, nang nak lo udet lo mati banyak ke. Duty bang nanglitum ton bom ma? Ton ke ton bom nelitum he. Sitame la banghini ke chelar tot ta udet lo ya. Oke, ar non het me bang lo. Chiklo yom do kailun tu ke to. Ke pho masi pho ke de jong to. Ko-an amui dopo la non kangbo det? Nang an dolo, nelitum rong ke la, nelitum rong ke chip chipar li, ani silo mala terang hem ta 20,000 longhong lo ke pon. Ako ho dan ta cheno jon, hai lo pon, aru ani silo hong jon lo dak ta, long ta. Hala dang neli mutu hem ta. Anke la punglong ja penan dolo puda chai kangbo an nelitum rong ke. Ini la puson. Kep bak do ke po bo. Oh. Hormu mukha ke kiba pi kihir ke. Anerlo pen ason. Anerlo. Anerlo pen ason kevang ason do do ma. Thek no de son kili. Ani ke bisi ke. Ipi pen lo ne kevang vang ke? La tung vangpo lake le gari su pen vangji, ako Tata Mobile, mate bike ta son je. Son thom si tung vang ma. Anke lason is, latum ke start ke mane diver lo gari ke. Ai mo hot pulo tangte kevar rui rui ya the ya. Mane start lo gari. Ya, apor le do pu te bi tame lo. Ya tame tovar ke ko ne pu nonta. Ani cholom. Nangli men ke? Neli men Kamrup Teron. Arong ke? Bhim Teron rong. Arkoi niphai 2 ningkan 2025 arni PGR VGR alongle along kedo keche kebe aso atum aphan tharle serak nangji pu dode sangsepin pen sit-in demonstration dobom vangbom pen Diphu Don Bosco athengno Rongkhelan along ongdung arat atum chingrumdunsi kachesong par-omphluplo. Karbi Anglong angkangpi PGR VGR alongle along kedo Kheroni, Uttar Bobil, Volongkom Aji lapen kaprek kaprek along kebe keche aso atum Karbi Anglong alongle along aron re pen kedo atum an aphan katharle asai deng serak nangpo pu Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom atum aphan sodak pen pachini ponbomlo. Seta pini arni an seta aron re pen kedo akebe keche atum aphan katharle asai deng ponperek apot along kaprek kaprek adim along seta sit-in demonstration ajaimek dengbom vangbom pen pini Diphu Don Bosco athengno Rongkhelan along ke-ongdung arat atum chingrumdunsi kachesong aduk pejangphlung anpinlo. Labangso kachesong pon ajaimek along hamphang asong do-an KSA, KSYC, JACAS, ASDC lapen kaprek rat chari asong atum Karbi Anglong lake methang alongri, lasi methang alongri longpat kachinghon aning kedo atum an ongdung pen vangsi labangso kachesong along ardi chepidunsi ningduk ning-oi ning kipung pen kachesong par-omphluplo mate aduk pajangphlunglo. Lapen ongdung atum ningduk chepisi achu chesoilun chesoilun pen kachiru kataram ape achoi chephloksi kachesong pon ahut rat athengno ningduk alam chepaklangpo. Lapuson asai kedeng pon nangkok lake Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kechokche methang alongri kacherai thekthe pen apotlo pusi kehang kataram ase par-omphlup anpinlo. Pi apotlo ma pulotangte Karbi Karbak atumsi emena alongle ke emena helo ahemphulo. Seta ahemphu atum aphanta bang keche kebe aso atum elang plotsi longle phelang nangkithiji aphansi keche kebe atumsi plengsetlo. La apotsi Karbi Anglong Autonomous Council aphan sodak pen pinrem ponsi labangso kebe keche aso atum aphan trading license lapen longle apatta kangthan lapen PGR VGR alongle along kedo atum an aphan tharle serak non pusi ase angtong kehang par-omphluplo. Labangso kachesong kachepaterpi pon kejapon Litsong Rongphar, Khorsing Teron lapen ongdung hamphang asong a-leaders atum chepengdunsi kachesong ardi dojot pen kachesong asai dengpo. Tangte angton pen alanglitum kachesong pon ahut kaningje pon alamthe le arju-ik sinang. News report, Karbi Anglong. সমাজত বা অসমত আজি অসমীয়া আজি আনন্দ কৰাৰ সময় আজি অসমীয়া হাতত নাই। কাৰ্বি আংলং বুলি ক'লে আজি গোটেই অসমবাসী অসমতে আমি আন্দোলন কৰাৰ প্ৰতি আমাৰ হাতত ইয়াতকে আমি বিশেষ ইয়াত আমি পাৰ্টি কৰা বা নতুন বছৰ এটা শুভেচ্ছা দিয়া বা সেইটো লৈ পেলাই আমাৰ সময় নাই। আমাৰ অসমীয়া আজি কাৰ্বি সমাজত কাৰ্বি আংলঙতে নিজৰ মাটি ভেটি আমি হেৰুৱালোঁ। আজি নিজৰ মাটি হেৰুৱালোঁ। আমি নিজৰ স্থানত আজি আমি মাৰ খাবলগীয়া হয়। নিজৰ স্থানত আমি গোটেইখিনি আমি বেদখলকাৰী হিচাপে অনা অসমীয়া, অনা কাৰ্বি ইয়াত আহি পেলাই গোটেইখিনি মাটি কাৰ্বিসকলৰ মাটি জোৰ জবস্তি দখল কৰা হয়। কাৰ্বিসকলক মাৰা পিটা হয়, কাৰ্বিসকল নিলাজ হ'বলগীয়া হয়। এইখিনি সময়ত আমি কিবা আনন্দত আমি ফূৰ্তি কৰিম নেকি? এইখিনি আমি ক'বলৈ আজি অসমত আমি অসমীয়া, অসমত আছো আমি কাৰ্বি আংলং। এই জনগোষ্ঠী অসমৰ ভিতৰতে আছে, অসমীয়াৰ লগত আমি একত্ৰিত আছো। কিন্তু আজি হাতামপুৰীয়া অসমীয়াই কিন্তু আজি একত্ৰিত জৰিডাল ছিঙি পেলাই আজি অসম আজি শেষ। আজি কাৰ্বি আংলঙত আজি অসমীয়াৰ প্ৰতি, কাৰ্বিৰ প্ৰতি আজি ৰক্ষণাবেক্ষণ কৰাৰ প্ৰতি কোনে থিয় হৈ থকা নাই। আজি আমি নিলাজ পাইছো, আমি সেই নিলাজ হোৱাৰ কাৰণে আমি কি কৰিম কাৰ্বি আংলং? আমি হয় কাৰ্বি আংলং নিজৰ স্থান, নিজৰ মাটি ভেটি, কিন্তু আমি সেই মাটি ভেটি, আমি নিজৰ কাৰ্বিসকলৰ মাটি ভেটি বুলি কোৱা আমি সেইখিনি ক্ষমতা আমাৰ হাতত নাই এতিয়া। আমাৰ এইখিনি দক্ষতা নাই। হয়, আমাৰ হাতত স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদ আছে, কিন্তু সেই স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদো কিন্তু সেইটো আজি কোনো কামৰ স্বায়ত্ত পৰিষদ হৈ থকা নাই। আজি নিজৰ মাটি আমি ৰক্ষণ কৰিব নোৱাৰো, নিজৰ জনগোষ্ঠী আমি ৰক্ষণাবেক্ষণ দিব নোৱাৰো, নিজৰ সন্মান আমি বচাব নোৱাৰো। এতিয়া আমি কিহৰ কাৰণে কাৰ্বি হৈছো, কিহৰ কাৰণে আমি অসমীয়া হৈছো, কিহৰ কাৰণে আমি স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদ হৈছো, সেইটো লৈ পেলাই আমি একো কৰিব নোৱাৰা হৈছো। সেইকাৰণে আজি আমি গোটেইখিনি ত্যাগ কৰিছো। আমি ৰিয়েলাইজ কৰিছো যে আমি ইমান দিন ধৰি আমি একত্ৰিত নহৈ পেলাই, আমি ঐক্যবদ্ধ হৈ পেলাই আমি মাত মাতিব লাগিছিল। আমি ঐক্যবদ্ধ হৈ পেলাই আজি অসমীয়াই একেটাই মাত, একেটা বল সেইটো দেখুৱাব লাগিছিল, কিন্তু সেই একেটা বল আমি দেখুৱাব নোৱাৰাৰ কাৰণে আজি অসমখন আমি বিভাজন হৈ পেলাই আজি অসমখন শেষ। আজি অসমীয়া শেষ। ভূপেন হাজৰিকাই কয় যে আজি অসমীয়াই নিজক নিচিনিলে অসম ৰসাতলে যাব বুলি কথাষাৰ আজি এটা সময় সমাগত হ'ব, হৈ আছে এতিয়া। সেইকাৰণে আজি অসমীয়াই, প্ৰতিজন অসমীয়া, প্ৰতিজন কাৰ্বি, প্ৰতিজন মানুহ আজি ৰিয়েলাইজ কৰিব লাগিব, তেওঁলোকে ভাবিব লাগিব যে আজি যদি কাৰ্বি বা জনগোষ্ঠী বা অসমত যিমানখিনি খিলঞ্জীয়া আছে, আজি যদি একত্ৰিত নহয়, অসমখন আমি বচাব নোৱাৰিম। আজি কাৰ্বি আংলঙত মাৰা পিটা মানে নহয়, আজি অসমত আমি অসমীয়াই আজি মাৰ খোৱা। কাৰ্বিসকলৰ মাটি আজি অনা কাৰ্বি, অনা অসমীয়া আহি পেলাই দখল কৰা মানে আজি এই অসমীয়াই মাটি আজি লৈ গৈছে। সেইটো লৈ পেলাই হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া, তেখেতক বাৰম্বাৰ আমি অনুৰোধ জনাইছো যাতে এইখিনি ক্ষেত্ৰত যাতে তাহানিতে কোৱা, ভূপেন হাজৰিকাদেৱে কোৱা, আজিৰ অসমীয়াই নিজক নিচিনিলে অসম ৰসাতলে যাব বুলি কথাষাৰ, যাতে এইখিনি কথা সময় সমাগত নহয় আৰু সেইটো যাতে আমি কাৰ্বিৰ প্ৰতি ৰক্ষণাবেক্ষণ দিব পাৰো, সেইটো লৈ পেলাই কোন প্ৰত্যেকজন অসমীয়াই, প্ৰত্যেকজন অসমীয়া অসমবাসীয়ে যাতে সেইটো লৈ পেলাই তেওঁলোকে চিন্তা কৰে সেইটো। হয়, সেইটো আমি জনগোষ্ঠী, আজি মই ব্যক্তিগতভাৱে মই ৰংফাৰ, আমুক লিটচং ৰংফাৰ বুলি সেইটো লৈ পেলাই কোৱা নাই। আমি গোটেইখিনি আমি ত্যাগ কৰিছো, কাৰণ আজি আমি অসমীয়াই, অৰ্থাৎ আজি আমি এজন কাৰ্বি। Riso ejang atum pen Rongker apharman kapangthir asai kedengpon. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha throksi Kopili constituency arlo Phelangpi Teron arong riso ejang atum pen Rongker apharman kapangthir asai kedengpon. Arkoi achiklo niphai 2 ningkan 2025 arni adap porphai 7 pen Phelangpi Teron arong riso ejang atum chingrumsi Rongker karkliji adim along alir acham kapedoponji aphan rongrup kapangthir asai kedengpon. Sonsi Karbi Honghari aron kekroi ha phusar phisar ahut pen nangkhibom vangbomsi pining lethot tame sengkan 2025 tame Arkoi niphai 5 arni ke chethok chijirponji aphansi rong riso ejang atum pen sai dengpon. Rong isi rup isi sanda chingrumsi Rongker karkliji aphan lapen keso ke-un-e pen kachepejokji aphansi thanthili arnam aphan ardom ardipo. Lasi arongtin aruptin ta Honghari adhorom kekroi atum anke Arkoi niphai 5 arni ke Rongker karkli apharman pen rongrup kapangthir asai dengpon. Kheroni pen nangkelo abirta Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Rongker aphuthak riso ejang atum kapangthir laso asai si kedengponlo. Aningkan vang ta riso ejang atum lapusi pangthirbomlo. Arong asar amen pachini no? Oh, arong asar amen ke Deben Teron pu. Aningkanvang ason thakthak pining niphai 1 Arkoi achiklo ningkan 2025 aningkan setame Winter Dance Competition Chun Teron arong along mesen pen pamanpo. Lakha 25 Nilip constituency keparlo along Winter Dance Competition mesen pen pamanpon. Lapen labangso 1st January Winter Dance Competition kapamanpon pining an lake ningkan 15 an choktanglo. Lapen labangso Winter Dance Competition along aluhi aman pen kachetongdun atum lake Vinson Ronghang, Town Committee Chairman, Sir Jackson Milik lapen Sir Rajesh Tisso, APHLC Vice President, lapen ongdung atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Lapen ongdung audience atum chetongdunsi mei along alir acham pidun. Lapen labangso Winter Dance Competition chepatebom vangbomsi angdung kiti an keledun atum lake first Anushka Never, second Roson Ray, third abangke banghini aphansi ingvaipon. Rupjili Kropi, Gracia Terangpi alanglitum pensi ningkan 2025 aningkan abangke chepahaiponlo. Lapen labangso Winter Dance Competition along kangkrung kangsai abang Mister Prince Thapa alangli pensi ingvaiponsi labangso Winter Dance Competition mesen pen pachunpon longlo pusi nangpachinidun. Nilip Chokihola pen nangkelo birta, R1 Teron report, Karbi Anglong News Channel. Te, lapen ladak piningve lungkan amanlin along nelitum kepamanpon. pon lake Arkoi 1 tarik alun kanamalin piningve ladak paman pon longlo. Thank you so much. Pining an 15 Winter Dance Competition an nangletanglo. Lasi nelitum upai keme nelitum chinghon Anti-social Town Committee Nilip Chokihola Chairman Wilson Ronghang alangli nelitum aphan nangkanghon dun lapen nangkangjinso dun nangkematha dun pen alangli mesen alangli aphan piningve alun kanamalin along kechun etet along seme alang archak dunlo. Lasonsi nelitum Ruve Sini Production akehai Malong Timung alang CEO founder lo, alangliphan sitame nelitum ladak Chingkor Cultural Society malete nelitum dak Chun Teron a committee do-an pen seme alang choro peklo, alang alangliphan vang sitame nelitum aphan nangkanghon nangchingjinso dun alang kaike sitame nelitum aphan la keduk kesung along kaike tame archak dun alangphan tame choro parpiklo. Lasonsi nelitum local mate nelitum ladak rong arong thak pen nelitum kachinghon Timothy Teron si, Tisso sitame hala bonai. Okay, let me introduce. Okay, Timothy Tisso sitame alang nangkanghon dun pen nelitum aphan your village and all, ladak Chingkor Cultural Society pen nelitum alang pen chingki chethan pen alang sitame alang kemesen aphan alang tame nangcherap nangchetu dunlo. Lasonsi nelitum dak Debok Terai nelitum pini mate piningve ladak man kedo kethek keding atum kevang atum aphan an sitame chorolo. Lapen nanglitum sitame piningve jo apor sitame nanglitum ladak kevang. Lahenlo nelitum akar-i, kevang lahenlo nelitum ladak Chingthur Cultural Society pen sitame nelitum Jubilee an sitame nelitum kepaman ponji aphan ning hangbomlo. Lasi nelitum la aningkanvang sitame nelitum paplut ponpelo laso alun kanamalin ke. Lasi la kadokave sitame nelitum aphan cherap nangchetu dunbomji pusi ningthe parpiklo. Ladak Nilip along kethek keding atum an sitame nelitum aphan nangchelang dunbomji pusi ningthe parpiklo. Lasi non nelitum piningve jo pangthang mate nelitum ek dui bei along ansi nelitum jut-ikji laso alun kanamalin. Lasi nelitum kachopha pon lake adjustment lake nelitum dak Silonijan Volongkom Aji alang Vomulang, nelitum dak Vomulangso Silonijan pen alang just mesen alangphan nelitum ingvai pon. India Idol along sitame alang kechipet di atum abang. Lasi alangphan ta choro nai alangphan kepha pen alang kevang apot tame nelitum Chingthur Cultural Society pen sitame alangphan kurang kepajirlo. Ningkan kimi karcho ajai mek along nangli dak kachetong dun alamthe than pon. Oh. Mesenlo, isi pini ningkanvang ason mate Chingthur Cultural Society pen pini January 1 tarik arni pini ingdeng 15 kechoklo, labangso dance competition Chun Teron arong along kepaman pon. Isi lake mesen dak Nilip arat aphan ta isi encouragement, non riso ejang atum aphan encouragement isi kebi ponlo. Lasi kevang ilang adian sitame bangso cultural society atum pen sitame mon keding sitame lasonsi bi ponbom nai lapen osomar atum aphan sitame encourage ponbom nai. Lasi pini Nilip arat along mate 1 tarik arni lason a-program kebi pu pini akhelo heloving atum anta lasonsi pini chethan ponlo. January 1 tarik lo budi pute Chokihola pirthe mate Nilip along isi mesen a-program paman pon pu lake labangphutin sitame aning chibi lapen 1 tarik arni lo budi pute labangso a-program along ning karong chipi ahin ahin pen sitame nangchetong atum do. Lasi mesen lasi labangso arong along chepate dun atum do-an sitame nanglitum sitame mesen pen chepate dun nangpo lapen angsong kele ji aphan nangtum ta matha pon nai lapen api apo atum sitame lasonsi matha pon nai. Lasi neli ahin pen ke labangso program kebi ke isi me-o Nilip arat along aphan ke. Anlo. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.